hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Hnamv jienv mbuo dauh dauh se yiem longx nyei. Yie ganh yaac se yiem longx nyei oc. Mangc gaax daaih ih hnoi mbuo aengx gorngv taux deix ndau waac benx ceng ziangh horngh nyei auv fai ziangh horngh nyei m'sieqv dorn orqc. Mv baac jiex ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv joux mbuo mienh waac. Mbuo mienh gorngv, yie mv zeiz buo ndorm fu'jueiv. Bun cing gorngv, yie mv zeiz mv hiuv. Aav lamh deix hnangv jiex daaih mbuo gorngv taux fu'jueiv yiem hlaax nor, ninh zoux daaih haaix jangx yie benx buo ndorm fu'jueiv nor, se hlo nzengc aqv, gox korqv aqv. Mv baac gorngv daaih haaix jangx yie yietc nyungc yaac mv hiuv nor, yie hiuv nyei lorqc, weic zuqc yie se mv zeiz buo ndorm fu'jueiv wuov nyungc orqc. Naaiv se benx mbuo mienh nyei waac-beiv. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc, liuz mbuo manc-manc daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux ndau waac ceng ziangh horngh nyei auv, se yiem zuqc naaiv Cong-Mengh Sou nyei 31 zaang, benx nqa'haav laai wuov zaang orqc. 31 zaang da'10 yiemc. Mbuo mangc gaax m'dauh auv zoux nyei sic hnangv haaix nor, weic haaix diuc ninh nyei fu'jueiv, ninh nyei nqox jiez sin daaih ceng ninh. Ging-Sou gorngv taux haaix dauh haih lorz duqv ziangh horngh nyei auv, ziangh horngh nyei auv gauh jaaix jiex la'bieiv-jaaix. La'bieiv-jaaix mbuo mienh maiv nangc longc orqc. Janx fai ganh norm guoqv nyei mienh, ninh mbuo maaih nyaanh nyei mienh, ninh mbuo longc haic nyungc la'bieiv. Gauh jaaix, mbuo gorngv jiem nyaanh jaaix aqv, la'bieiv-jaaix mbuo zungv maaiz mv ndutv aqv. Mv baac Ging-Sou gorngv ziangh horngh nyei auv naaic gauh jaaix mv deix ga'naaiv. Mbuo samx mangc dauh baav auv naaic za'gengh puix duqv mienh ceng orqc. Ninh mbuo zoux nyei sic, ninh mbuo zoux nyei gong, Maaih dauh baav mienh naaic ninh mbuo mangc jienv ninh mbuo m'sieqv dorn gong zoux, liuz haaix nyungc horpc zuqc tengx nyei ninh mbuo tengx nzengc, za'gengh buatc ninh mbuo hietv hnyouv nyei taaih ninh mbuo nyei m'jangc dorn. Nyungc mienh naaic gauh jaaix oc. Nyungc auv se gauh jaaix jiex nyungc ga'naaiv la'bieiv jaaix. Liuz mbuo mangc gaax ninh zoux nyei sic oc. Ging-Sou gorngv, ninh nyei nqox naaic kaux duqv zunc ninh, yaac maiv ndortv buonv. Ziex nzunc mbuo kungx hnamv taux kaux m'jangc dorn, kaux bieiv, kaux ninh zoux ziouv. Mv baac naaiv Ging-Sou gorngv ninh nyei nqox kaux duqv zunc ninh, bun cing gorngv ninh horpc zuqc zoux nyei gong-buoc ninh zoux nzengc, ninh mv bungx ndortv ninh nyei gong. Ninh nyei nqox kaux duqv zunc ninh, mv zeiz gorngv lorz haaix nyungc yaac mv maaih, naaic haaix nyungc yaac gorngv mv hiuv. Ninh hiuv, ninh maaih, ninh mbenc nzoih nzengc aqv, ninh nqox se daaih kaux duqv zunc ninh. 12 yiemc ninh gorngv taux ninh yietc seix zoux longx bun ninh nyei nqox, yietc liuz maiv zoux haaix nyungc hoic. Mienh muoz-doic aac, maaih deix mienh, zoux auv nyei mienh, dorng jaa mi'aqv, maa fu'jueiv mi'aqv. Mv baac ninh zoux nyei sic ninh zoux hoic ninh nyei nqox. Da'baav mv ziangh horngh cuotv mingh ceux, da'baav aengx mingh nziaauc ga'nyiec nyei m'jangc dorn, liuz zinh naaic zorqv nqox zorqv fu'jueiv guangc jienv mingh. Ninh zoux nyei sic nyungc-nyungc naaic ninh zoux hoic m'jangc dorn. Haaix nyungc gong kouv, haaix nyungc gong hniev ninh zuov jienv, ninh gengh yietc dangh yaac mv kuatv. Bingx jienv maaih m'jangc dorn yiem nor, ninh gorngv doqc nyei dorh ninh m'jangc dorn daaih hemx bun mienh muangx, ngopv bun mienh muangx. Mv baac dangh ninh m'jangc dorn yietv taux nor, ninh heuc duqv hnamv gau. Mv baac gengh zien ninh gorngv, ninh daaih mv taaih, ninh daaih mv hnamv ninh nyei nqox. Ninh yaac buatc ninh nqox se zanc haic. Ninh nyei hnyouv hnangv nor zoux. Mv baac mv yiemc Ging-Sou gorngv taux mv dauh auv se yietc seix, bun cing gorngv yietc seix se taux ninh daic aqv. Yiem longc jienv taux ninh daic, ninh zoux longx bun ninh nyei nqox. Ninh yietc liuz mv zoux haaix nyungc hoic. Maaih deix mbuo zoux auv nyei mienh mbuo haih gorngv waac hoic, haih lorz waac daaih la'ngopv hoic ninh mbuo, haih lorz gong-bou muonc daaih bun ninh mbuo zoux. Se gorngv zoux daaih mv hnangv mbuo oix nor, mbuo aengx ngopv ninh mbuo. Fai gorngv waac huv lo haaix, zoux cuotv ziex nyungc. Maaih deix laaix auv waac huv, laaix auv zoux nyei sic naaic hoic ninh mbuo kouv haic. Da'baav mienh laaix auv ba'laqc huv jiex ndaangc, zungv oix zuqc guangc jienv ninh mbuo nyei gong biaux, weic zuqc auv zoux cuotv ziex nyungc sic daaih. Se gorngv mbuo benx zuqc nyungc mienh nor, bun cing gorngv mienh kaux mv zuqc mbuo, mbuo kungx zoux hoic mienh hnangv. Mv dauh auv ninh yaac lorz ba'gi yungh biei caux la'maah a'hneiv nyei longc buoz zoux gong, bun cing gorngv mv dauh mienh jienh haic. Ninh lorz biei daaih, lorz ba'gi yungh biei caux la'maah ndie daaih, liuz ninh a'hneiv nyei longc buoz zoux gong. Ih zanc mbuo zoux gong se a'hneiv nyei fai? Meih zouv jienv lai-hnaangx ziangh hoc haih a'hneiv nyei zouv fai? Ginv lai meih za'gengh haih a'hneiv nyei ginv fai? Dorh gu'nguaaz meih za'gengh a'hneiv nyei dorh fai? Da'baav m'sieqv dorn za'gengh bun nyorx gu'nguaaz hopv njungx dangh hnangv. Jiex mingh wuov deix yietc zungv bun m'jangc dorn zoux nzengc. Uix gu'nguaaz, yienc gu'nguaaz suangx, nzaaux gu'nguaaz nyei lov, nzaaux gu'nguaaz nyei yieh nqaiv, nyungc-nyungc m'jangc dorn mbienv nzengc. Ninh za'gengh yungz daaih liuz bun nyorx hopv hnangv. Da'baav mienh yiem biauv dorh dangh gu'nguaaz, m'jangc dorn cuotv mingh caux dangh doic fai zoux dangh haaix nyungc gong, dongh ninh mv duqv mingh wuov, ninh ziouc haiz kuei gau mv fiungc aqv. Ziouc haiz haaix jangx m'jangc dorn aac njien-youh gau, ninh yiem biauv dorh gu'nguaaz kouv haic. Mv baac Ging-Sou gorngv, naaiv ninh a'hneiv nyei longc buoz zoux gong. Se gorngv mbuo zoux nyei nyungc-nyungc mbuo a'hneiv nyei zoux nor ziouc mv kouv aqv. Mbuo mv haih zanc-zanc baeng jienv m'jangc dorn caux mbuo yiem biauv zoux dongh mbuo zoux nyei gong, weic zuqc maaih ziex nyungc gong dongh ninh zoux mbuo yaac mv haih zoux zeiz nyei fai? Hnangv naaic mbuo mv dungx kungx hnamv taux mbuo ganh se longx haic hnangv. Mbuo zuqc mangc longx deix, oix zuqc longc Ziouv nyei m'zing mangc. Ninh jienh nyei zoux gong, a'hneiv nyei zoux gong, bun cing gorngv ninh mv funx gorngv, Ov, naaiv dangh yie ndortv buonv haic niaa, naaiv dangh yie kouv haic niaa. Mbuo zuqc liouh deix, zoux deix yaac liouh deix bun ninh nzuonx daaih zoux. Ging-Sou mv hnangv naaic gorngv oc. Liuz ninh yaac hnangv deix nor, ninh gorngv, ninh hnangv zoux saeng-eix nyei nzangv nor, wuonc ninh nyei nyanc hopv yiem go nyei daaih. Loz-hnoi mienh naaic ninh mbuo bienh ga'naaiv, ga'naaiv nyanc fai ga'naaiv longc naaic ninh mbuo gan nzangv daaih. Ninh se hnangv saeng-eix nyei nzangv nor. Saeng-eix nyei nzangv naaic bienh huox camv nyei nor maah. Hnangv naaic ninh bienh yiem go nyei bienh nyanc hopv daaih bun cing gorngv ninh mv daan zoux ganh nyungc gong hnangv, ninh yaac liuc leiz ninh nyei hmuangv doic qiemx nyanc nyei nyanc hopv, ninh mv bungx guangc. Ninh ganh lorz daaih, yiem ndongc haaix go ninh yaac bienh daaih, duiv daaih bun hmuangv doic maaih nyanc maaih hopv. Lungh maiv gaengh njang ninh jiez sin daaih, yaac paaiv gong bun ninh m'sieqv bou. Mv dauh m'sieqv dorn jiez sin nziouv nyei, mbenc nyanc mbenc hopv, mbenc daaih bun hmuangv doic. Yiem go nyei ninh ganh lorz daaih, taux biauv daaih ninh ganh mbenc. Liuz maaih haaix nyungc gong dongh waac oix zuqc bun mbuo nyei m'sieqv bou, bun mbuo ganh nyei mienh zoux, ninh ziouc paaiv gong bun nzoih ninh m'sieqv bou zoux. Nyanc hopv nyei jauv yaac daaih sieqv dorn ganh oix zuqc jienv jienv zoux. Yiem haaix ndau lorz daaih mbuo zuqc lorz. Jangx taux gox deix baan nor, mv zeiz longc nyaanh maaiz orqc, mbuo ganh zuqc mingh lorz. Yiem ndeic dorh nzuonx daaih, miuc-huaav lomc gaeqv nzuonx daaih. Mienh gox mienh baan gorngv, zinh ndaangc naaic se gorngv mbuo mingh ndeic, nzuonx mbuo mv lorz jienv lai nzuonx, nzuonx daaih naaic gaax maaih buoc, maaih zouv hnyungv lai nor, aav dangh maaih buoc gorngv, mingh ndeic nyei mienh aeqv, mv maaih lai zouv nyei, naaic gaax ninh zouv hnyungv lai nyei, naaic gaax zouv haaix nyungc. Ninh mv zeiz mingh ndeic, mv zeiz gaeqv lai nyei mienh. Bun cing gorngv, loz-hnoi nyei mienh mingh ndeic oix zuqc gaeqv jienv yiem ndeic nyei lai dorh jienv nzuonx. Mingh hauh gorn lorz hauh gorn jou, gaeqv haaix nyungc nyei dueiv, gaeqv haaix nyungc nyei biangh, dorh jienv nzuonx daaih. Mv zeiz dorh nzuonx daaih ndui jienv wuov bun ninh huv, bun ninh jiex mbuov. Ging-Sou gorngv, ninh yiem go nyei wuonc ninh nyei ga'naaiv nyanc taux biauv. Lungh ndorm nziouv ninh jiez sin daaih zouv nyanc zouv hopv aqv. Liuz aengx paaiv gong bun ninh m'sieqv bou zoux. Biauv nyei gong ninh yaac mv guangc. Ninh aengx samx mangc lingh deic yaac maaiz daaih, bun cing gorngv ninh aengx zoux saeng-eix. Ninh longc ninh ganh nyei buoz zornc daaih nyei nyaanh zoux huingx zuangx a'ngunc biouv. Haih zornc zinh zornc nyaanh, ninh yaac zoux huingx zoux ndeic, zuangx biouv lo haaix. Ninh haih zoux mv deix yietc zungv nyei gong. Naaiv ninh ganh zoux hnangv. Ninh mv maaih yietc joux gorngv mingh neqv taux fai gorngv taux ninh m'jangc dorn. 17 yiemc, ninh cuotv qaqv zoux gong jienh yaac bun ninh nyei buoz henv. Sieqv dorn mienh aac, mbuo oix zuqc henv. Se gorngv mbuo sieqv dorn mienh mv henv nor, ziangh biauv mienh mv maaih ziouv, maiv lamh kaux dorngx. Se gorngv maa haaix zanc yaac butv jienv baengc, maa haaix zanc yaac zoux siqv, lungh ndorm mbuo taux lungh a'hneiv mv jiez sin. Jiez sin daaih yietc nyungc yaac mv zoux, gu'nguaaz hnyouv sie yaac mv maaih haaix nyungc nyanc, mbienv haaix ndau yaac mv maaih haaix nyungc. Mv dangh sieqv dorn ninh zoux gong jienh nyei, ninh nyei buoz ninh yaac zoux bun ninh buoz henv nyei ngaengc nyei. Bun cing gorngv maaih haaix nyungc gong ninh zoux duqv ninh zoux nzengc, ninh mv tuix zeih. Ninh yaac mv zuonv ninh m'jangc dorn, ninh yaac mv zunc ninh nyei fu'jueiv gorngv oix zuqc zoux naaiv oix zuqc zoux wuov. Ninh zoux nyei ninh zoux jienv mingh. Mbuo sieqv dorn mienh oix zuqc henv. Mbuo mv haih bueix jienv zoux siqv m'jangc dorn. Mbuo mv haih bueix jienv zoux duqv piex gau, haaix nyungc yaac kuatv mv duqv. Janx zuqc ninh mbuo haaix zanc gorngv taux maaih dauh auv naaiv haaix zanc yaac hnangv nor, zoux siqv ninh nyei nqox. Ninh mv mbienv nyanc, ninh mv zouv yietc nyungc. Ninh nyei nqox mingh ndeic nzuonx daaih ndongc haaix hmuangx yaac zuqc zouv lai-hnaangx, zouv ziangx oix zuqc mbenc ziangx, hiux ziangx, mbenc jienv hnaangx dieh, heuc ninh auv daaih nyanc hnaangx, zuov zuqc baav jienv daaih zueiz don. Nyanc baac hnaangx, nzormc yienv ninh yaac mv nzaaux, ninh daaih guangc jienv naaic hnaangx dieh. Ninh nyei nqox oix zuqc nzaaux dorh mingh nzaaux nzengc. Fu'jueiv yaac mv tengx nzaaux sin, ninh nyei nqox oix zuqc tengx nzaaux. Ninh ganh yaac mv kangv nzaaux, oix zuqc bun ninh nqox tengx ninh nzaaux sin, tengx ninh nzox m'nqorngv, baav jienv ninh mingh buov wuom-jorm daaih bun ninh huv sin, nzaaux sin. Weic zuqc ninh gorngv ninh kuatv duqv wuom-namx. Haaix jangx ninh benx hei haic nyei m'sieqv dorn, benx mau haic nyei m'sieqv dorn. Weic naaiv ninh nqox oix zuqc fiqv jienv ninh wuov nyungc wuov, haaix nyungc yaac zoux mv duqv. Mbuo hnangv nor zoux nor, mbuo nyei nqox ziangh mv duqv lauh lorqc, ninh kouv jiex ndaangc. Weic zuqc ninh oix zuqc zoux m'sieqv dorn nyei gong. Ninh nyei auv mv kangv zoux, ninh cingx daaih oix zuqc zoux. Mbuo zuqc bun mbuo nyei buoz henv. Nyungc-nyungc dongh mbuo zoux duqv nyei mbuo zoux, bouh duqv nyei mbuo bouh. Mbuo mv haih zanc-zanc zuov. Se gorngv mbuo zuov duqv m'jangc dorn nor, fu'jueiv yaac hnyouv sie jienv yiem. Mbuo ganh yaac daaih mv duqv yietc ciqv gong orqc, ziangh hnoi nyei yiem naaic zoux siqv hnangv. 18 yiemc gorngv taux ninh hiuv duqv ninh zoux daaih nyei huox maaih jaax-zinh. Ninh lungh muonz zanc buov dang zoux gong lauh nyei. Bun cing gorngv lungh muonz zanc ninh bueix hmuangx nyei. Ninh benx nqa'haav laai wuov dauh duqv faaux coux, mv baac lungh ndorm ninh zuqc jiez sin ndaangc, jiez sin nziouv jiex wuov dauh se dongh ninh aqv. Ninh hiuv duqv ninh nyei huox naaic maaih jaax-zinh, ninh nyei ga'naaiv nyungc-nyungc naaic ninh haih zoux saeng-eix maaiz maaic. Ninh hiuv duqv gorngv za'gengh duqv leiz duqv ndau-dauh nyei. Ninh zoux gong ninh mv la'ngopv. Mbuo kungx buatc ninh zoux gong hnangv, ninh mv gorngv yietc joux waac orqc, mv dauh m'sieqv dorn. Ninh weic ganh baeng suiz yaac weic ganh ndatv ndie. Mbuo mangc gaax naaiv, ninh mv zeiz gorngv kungx guv jienv mangc jienv gong zoux hnangv. Ninh yaac liuc leiz ninh ganh. Ninh weic ninh ganh baeng suiz yaac weic ninh ganh ndatv ndie, bun cing gorngv ninh ganh yaac zorng ninh ganh. Ninh ganh japv lui, ninh ganh ndatv ndie, weic ninh ganh maaih siang-lui-houx zuqv. Ninh ganh zorng-mbenc bun ninh ganh. Mv zeiz gorngv hnangv mbuo mienh nor zoux gong duqv, nyanc hnaangx duqv, Ganh nyungc mbuo mv gunv zeiz mv zeiz. M'sieqv dorn mienh mv gunv mbuo zoux haaix nyungc gong yaac baac, mbuo zuqc goux mangc mbuo ganh. Mbuo liemh hmuangv doic zuqc goux mangc. Se gorngv mbuo ganh aengx mv goux mbuo ganh, zuov jienv mienh tengx mbuo nor, mbuo zinh ndaangc mv haih duqv haaix nyungc aqv. Mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv. Mbuo ganh oix zuqc mbenc bun mbuo ganh zorng-zuqv yaac longx nyei, nzueic nyei, siang nyei, ndaang nyei. Zoux auv mienh mv baac maiv haih dingh. Oix zuqc zorng mbuo ganh. Zorng se zorng duqv horpc, zingx leiz nyei zorng, mv zeiz gorngv zorng daaih la'guaih zoux sic ndin nyei cuotv ndau mingh bun m'jangc dorn mangc mbuo se mv zeiz zorng daaih horpc nyei wuov nyungc wuov. Ninh mv daan zorng ninh ganh, mv daan zoux gong hniev hnangv, ninh yaac cuotv fim nzie mienh jomc mienh. Ninh sung buoz tengx dangh donx mienh. Mv dauh auv hnyouv jangv, ninh maaih hnyouv nzie mienh jomc mienh. Ninh tengx ndau waac mv maaih nyanc nyei mienh duqv hnaangx nyanc beuv. Dongh mv nyungc gong naaiv da'faanh mbuo m'sieqv dorn mv buatc, mbuo mv dongz buoz zoux nor, mv maaih mienh buatc aqv. Naaiv ninh zoux gong, ninh zoux saeng-eix, yiem biauv ninh liuc leiz nyanc hopv, liuc leiz lui-houx bun hmuangv doic, aengx liuc leiz ninh ganh nyei lui-houx. Liuz ninh aengx mingh mangc taux ga'nyiec nyei mienh jomc mienh, liuz ninh aengx tengx dongh deix mienh. Dongh mv nyungc mienh jomc mienh naaiv, norm-norm laangz maaih. Yietc laangz mienh ndongc haaix yaac maaih buonc fai maaih dauh, dongh wuov jomc kouv nyei, ga'naanh nyei, fih hnangv nyei zoux mv baac zoux mv gaux nyanc. Dongh naaiv nyungc mienh yaac benx yietc nyungc dongh waac Tin-Hungh bun ninh yiem jienv naaic weic kauv mbuo nyei zingh nyeic. Da'faanh haaix dauh zoux, haaix dauh taanx, Ziouv ganh oix bun wuov dauh duqv zingh nyeic. 21 yiemc gorngv taux duih sorng nyei ziangh hoc ninh maiv nzauh ninh nyei biauv zong mienh, weic zuqc ninh nyei biauv nyei mienh maaih lui-houx fai maaih lui-siouv zuqv. Bun cing gorngv ninh liuc leiz nyanc hopv, liuc leiz gong nyei jauv, liuc leiz ninh sieqv bou nyei jauv, liuc leiz ninh ganh nyei lui-houx, liuz aengx liuc leiz ndau waac hmuangv doic nyei lui-houx, zorng-zuqv nyei jauv nyungc-nyungc ninh ganh mbenc ziangx nzengc. Juangv nyei ziangh hoc mv zuqc nzauh, ninh maaih lui-siouv zuqv nyei. Yuoqv nyei ziangh hoc ninh mbuo yaac maaih puix yuoqv nyei ziangh hoc nyei lui-houx. Yietc biauv mienh aah, wuonv wuonv se yiem mv dauh auv aqv. Mv dauh auv za'gengh zoux duqv nzoih, zoux duqv dunh yunh. Lui-siouv yaac mbenc ziangx, taux ziangh hoc juangv nor mv zuqc nzauh aqv, weic zuqc ninh mbenc nzoih nzengc mi'aqv. Mv zeiz gorngv taux juangv nyei ziangh hoc, o, naaiv duih sorng aqv niaa, mangc gaax haaix ndau yaac gitv baeqc nzengc mi'aqv, mv zuqc hnangv deix nor zoux aqv. Da'baav mienh aah, yietv juangv daaih mbuo zungv lueic, kuv kuotv hniev, mv oix dongz yaac mv oix zoux haaix nyungc aqv. Mbuo ganh daaih la'guaih baeng deix loz ga'naaiv daaih buix jienv aqv, wuov deix sueih binc mienh aqv. Mv baac mv dauh auv ninh mv hnangv nor zoux. Ninh mbenc ziangx nzengc, taux ziangh hoc qiemx longc ziouc maaih daaih longc aqv, mv zuqc nzauh. Mv zeiz liemh zeih beqc bangx nyei, liemh zeih mingh lorz daaih. Ninh zoux ndau waac dimc coux nyei ndie yaac longc la'maah ndie-muonc caux setv luoqc nyei ndie zoux ganh nyei lui-houx. Mbuo mangc gaax ninh mbenc duqv longx haic orqc. Coux nyei ndie ninh yaac mbenc ziangx. Ndau waac ganh nyei lui-houx ninh mbenc ziangx, ninh longc yaauc jiex nyei ndie, benx la'maah ndie-muonc, benx setv luoqc za'gengh nzueic haic nyei wuov nyungc, jaaix haic nyei wuov nyungc ga'naaiv. Bun cing gorngv ninh mv bun ninh nyei coux forqv, ninh yaac mv zeiz gorngv nduoh doic nyei yaac mv nzox suangx dimc, mv zeiz. Ninh zoux nyungc-nyungc se bun ninh kuh yiem nyei, sung nyei, bun hmuangv doic yiem jienv haiz njien-youh nyei, siouv nyei wuov nyungc wuov. Ninh hnangv nor zoux liuz, mbuo mangc gaax 23 yiemc, ninh nyei nqox caux buonv-deic nyei mienh gox mienh zueiz zingh gaengh nyei ziangh hoc, zuangx mienh hiuv duqv ninh nyei nqox. Bun cing gorngv dauh sieqv dorn taaih ninh nyei m'jangc dorn, ninh mv gorngv doqc, ninh mv zoux hoic, a'jang jiez gorn daaih gorngv mi'aqv. Ninh yietc liuz yietc seix zoux longx bun ninh nqox, yaac mv zoux haaix nyungc hoic, mv gorngv waac hoic. Mv dorh mbuo nyei nqox mingh ndau laangz zunh bun mienh muangx. Weic naaiv, Yiutai Mienh naaic ninh mbuo zueiz jienv zingh gaengh nyei ziangh hoc, yietc zungv m'jangc dorn fai mienh gox mienh zueiz jienv wuov, haaix dauh nyei mengh dauh longx ninh mbuo hiuv nzengc. Haaix dauh nyei m'sieqv dorn hnangv haaix ninh mbuo yaac hiuv nzengc. Naaiv ninh nqox yiem jienv naaic, mienh hiuv duqv ninh nyei nqox nzengc, weic zuqc ninh auv haih zoux mienh. Ninh auv se benx yietc dauh ziangh horngh nyei m'sieqv dorn. Ninh longc la'maah ndie-muonc zoux lui-houx maaic, yaac fungx la'zin maaic bun saeng-eix mienh. Ninh zoux nyei ga'naaiv ninh zoux longx nyei, zoux daaih maaic bun mienh, mv zeiz gorngv la'guaih nyanc mienh nyei baeqc nyaanh. Da'baav mienh zoux saeng-eix naaic kungx oix longc ndau dauh, mv baac mbuo ga'naaiv mbuo mv zoux yaauc, la'guaih zoux daaih nduov maaic dangh cuotv mingh hnangv. Mbuo ziouc mv gunv aqv. Mv baac Ging-Sou gorngv ninh longc la'maah ndie-muonc zoux lui-houx daaih, yaac fungx ninh la'zin maaic bun saeng-eix nyei mienh. bun cing gorngv ninh hietv hnyouv nyei zoux. Ninh mv zeiz gorngv hnangv mienh nor waaic gong-daqv yiem zeqv daaih ziang naaic, la'guaih zoux da'faanh maaic duqv cuotv liuz, aav dangh ga'naaiv waaic sueih binc aqv. Ninh mv hnangv nor zoux. Ninh longc hnyouv hietv hnyouv nyei. Ninh longc nyei ndie yaac longc yaauc nyei, la'maah ndie-muonc se longx haic nyei ndie. Zoux daaih maaic bun mienh, bun mienh ndortv liuz zinh nyaanh mv baac mv zuqc korv-fiqv, weic zuqc ninh duqv wuov longx nyei ga'naaiv wuov nyungc wuov. Ninh maaih qaqv yaac duqv mienh taaih. Ninh yaac jatv hoz nqaang nyei hnoi-nyieqc, bun cing gorngv ninh nyei qaqv naaic ninh mv bun nzengc. Ninh zanc-zanc hnoi-hnoi maaih siang-qaqv dinh jienv, tipv jienv bun ninh. Liuz mv gunv maaih haaix nyungc sic longx ciouv yaac baac, ninh mv gamh nziex. Ninh haaix jangx zoux jienv mingh, borngz jienv mingh yaac jatv jienv mingh, bun cing gorngv yie mv gamh nziex. Mv maaih haaix nyungc kouv naanc hoic duqv zuqc yie. Mv maaih haaix nyungc dongh waac aqc jiex ndaangc haaix dauh hoic zuqc nyei maengc. Ninh hnangv nor mbenc ziangx ninh ganh nyei hnyouv. Mv daan ninh longc buoz zoux gong, longc hnyouv, longc nqorngv-famv zoux gong, longc m'zing samx mangc hnangv. 26 yiemc, ninh nyei nzuih gorngv cong-mengh nyei waac. Ninh yaac longc suonc nyei hnyouv njaaux, bun cing gorngv ninh gorngv waac naaic ninh maaih cong-mengh nyei. Ninh njaaux nyei ziangh hoc ninh yaac longc suonc nyei hnyouv njaaux, maaih hnyouv hnamv mienh, korv-lienh mienh. Mv zeiz gorngv maaih cong-mengh daaih ziang naaic yie wuov gorngv waac-maux zoux haeqv mienh. Dongh nyungc sieqv dorn naaiv haaix dauh duqv zoux auv za'gengh maaih lamh kaux. Haaix dauh cuotv seix benx zuqc ninh fu'jueiv yaac za'gengh maaih Ziouv, za'gengh siouv haic nyei mienh. Suonc nyei njaaux se longc jienv nyei. Mv gunv meih hiuv duqv ndongc haaix camv, mv baac da'faanh meih beqv meih njaaux naaic, meih mv longc suonc hnyouv njaaux nor, hoqc nyei mienh kouv haic. Mbuo jangx taux ndau wuov, loz-hnoi mbuo mienh hoqc congx, sieqv dorn hoqc congx congx orqc. Nzengc nzengc camv da'faanh mbuo ganh nyei maa njaaux nor, mbuo nyei maa, mbuo mienh mv hiuv lorqc. Maaih diuc naaic, mbuo caux laangz zaangc mienh fai caux ga'hlen nyei mienh gorngv waac naaic, mbuo gorngv suonc nyei, longx nyei. Mv baac caux mbuo ganh nyei fu'jueiv naaic ninh ganh gorngv daaih naaic hnangv jangx beqv nyei ciouv-ciouv nor nyuav. Liuz dangh mbuo njaaux mbuo nyei fu'jueiv ndau wuov congx congx naaic, mbuo za'naaic yietc jouh yietc joux nyei gorngv waac-juotc, gorngv daaih ciouv nyei. Da'baav zuqc aengx niouv jienv fu'jueiv nyei m'zing fai buoz fai hnangv nor njaaux jienv mingh. Mv baac Ging-Sou gorngv, mv dauh auv naaic ninh longc suonc hnyouv nyei njaaux. Liuz 27 yiemc ninh gorngv, ninh zaangv longx ninh nyei jaa-dingh, maiv ciopv jienv buoz yiem. Bun cing gorngv mbuo oix jaa-dingh jaa-ndiev wuonv naaic, mv zeiz gorngv ciopv jienv buoz yiem, sueih binc oix bueix bueix, oix nziaauc nziaauc, oix mingh mingh, oix nyanc nyanc, mv zeiz. Nyungc-nyungc ninh zoux daaih maaih yietv maaih nyeic sung nyei. Ninh mv ciopv jienv buoz yiem bun cing gorngv mv dauh mienh za'gengh jienh haic. Ninh zaangv longx ninh jaa-dingh, maaih haaix norm dorngx oix mbaang ninh zuqc gaanv jienv zaangv. Maaih haaix norm dorngx mv benx nyei hnangv mbuo gorngv taux, mbuo mv dorh mbuo nyei sic mingh mbuox mienh, mbuo yaac mv dorh mienh nyei sic bieqc biauv. Weic zuqc yietc laanh mienh mv haih gunv i jaa zeiz saah, i jaa nyei sic naaic mbuo gunv taux, mbuo zuqc gunv longx mbuo ganh nyei jaa-dingh jaa-ndiev gaux aqv. Mv dauh sieqv dorn, ninh zaangv longx ninh jaa-dingh, liuz ninh mv ciopv jienv buoz yiem. Hnangv mbuo mienh mv zeiz gorngv ziangh hnoi nyei heuc heuc nyei, yietc nyungc yaac mv zoux, yietc ciqv gong yaac mv muoqv naaic, mv zeiz. Ninh se benx jienh haic nyei mienh. Ninh hnangv nor zoux liuz mbuo mangc gaax, 28 yiemc Ging-Sou gorngv, ninh nyei fu'jueiv jiez sin daaih gorngv ninh maaih fuqv. Ninh nyei nqox yaac ceng ninh. Mbuo mienh naaic deic-bung mienh ceng mbuo, lungh ndiev mienh ceng mbuo, mv ndongc mbuo ganh nyei hmuangv doic ceng mbuo. Duqv joux fu'jueiv nyei waac mbuo haiz maaih qaqv henv nzengc orqc. Da'faanh ninh mbuo ceng joux, laengz zingh joux mbuo, fai mbuo nyei nqox ceng mbuo za'gengh jienv haic. Jangc dorn mienh aac, mv gunv meih m'sieqv dorn zoux nyungc baav horpc meih hnyouv mv baac mv zeiz nzengc zeiz nyei saah. Ndongc haaix yaac maaih nyungc baav horpc meih nyei hnyouv nyei. Mbuo zuqc hoqc zoux nyungc gong. Hnangv zinh ndaangc yie gorngv nor, yietc joux ceng nyei waac zoux bun muangx wuov dauh mienh maaih qaqv siec hnoi fai yietc norm leiz-baaix, bun cing gorngv naaiv jienv nyei fu'jueiv caux nqox ceng ninh. Mv zeiz gorngv jiez sin daaih ziouc caeng ngaengv nyei oix nyanc hnaangx, oix zoux naaiv oix zoux wuov, jiez sin daaih ceng ninh maa gorngv ninh maa maaih fuqv. Ninh nyei nqox yaac ceng ninh gorngv ninh za'gengh benx yietc dauh kuv auv. Ninh nyei nqox hnangv daaih nor ceng ninh, mbuo mangc gaax 29 yiemc. Maaih ziangh horngh nyei m'sieqv dorn camv nyei, mv baac meih gauh ziangh horngh jiex. Mienh muoz-doic aac, mv joux waac za'gengh benx jaaix haic nyei waac, benx yietc norm dongh waac domh ningv, yietc ndunh jiem, benx haaix jangx yietc tongv nyei youh, dox njiec mingh taux m'sieqv dorn nyei hnyouv, dox mingh taux m'sieqv dorn nyei maengc liuz nor, zoux bun mbuo aengx haih zoux duqv cuotv ziex nyungc banh zeic nyei. Ninh gorngv ceng ninh m'sieqv dorn naaic, ninh mv zeiz gorngv mingh daanh ganh dauh m'sieqv dorn. Ninh gorngv, maaih ziangh horngh nyei m'sieqv dorn camv nyei, bun cing gorngv haaix dauh nyei auv yaac ziangh horngh nyei, mv baac meih gauh ziangh horngh jiex. Hnangv jangx mbuo gorngv nor, ceng, mbuo ganh ceng fai mienh ceng fai, nzengc-nzengc camv. Se gorngv mienh mv ceng mbuo nor, mbuo ganh ceng mbuo ganh. Mv baac m'dauh auv ninh mv ceng ninh ganh. Maaih ninh nyei fu'jueiv caux ninh nyei nqox ceng ninh. Ninh nqox ceng nyei waac za'gengh longx haic. Se gorngv mbuo zoux nqox nyei mienh, mbuo haih dorh mv joux waac mingh ceng mbuo nyei m'sieqv dorn nor za'gengh longx aqv. Mienh camv mv baac zoux daaih yaauc nyei lorqc, mv baac meih za'gengh zoux duqv yaauc dingc aqv, gauh yaauc jiex yietc zungv. Mienh nyei ziangh horngh nyei, mv baac meih gauh ziangh horngh. Se naaiv ninh ganh buatc weic zuqc ndorm zinh nziouv hmuangx naaic mbuo juangc jienv yiem, juangc jienv nyanc naaic mbuo hiuv nzengc. Ninh gorngv haaix dauh zoux haaix nyungc, ninh zoux duqv ndongc naaiv nyei, se gorngv ninh nqox mv buatc nor yaac mv zeiz aqv. Nzunc baav mbuo buatc m'jangc dorn hnangv nor ceng mbuo, mbuo zuqc daaux nqaang daaih mangc gaax, yiem da'ziepc daaih taux naaiv 27 naaiv, mbuo duqv zoux ziangx meih fai? Mbuo duqv zanc-zanc linc zoux nyei fai? Se gorngv mbuo zoux liuz ninh mbuo mv buatc, yaac hnamv daaih mv haih lorqc. Se gorngv za'gengh haih mangc nor, bun cing gorngv dauh m'jangc dorn za'gengh hngongx. Fai ninh benx ndau waac, ninh daaih mv buatc m'sieqv dorn zoux nyei gong. Mv baac yie hnamv daaih, ndongc haaix zungv buatc ziangx ninh zoux duqv ndongc naaiv nyei nzoih. Gengh oix haic oix ninh ceng nyei waac. Maaih ziangh horngh nyei m'sieqv dorn camv, mv baac meih gauh ziangh horngh jiex. Liuz ninh aengx gorngv jienv mingh, mienh maaih yuoqc fei fangx, mv baac haih jaav nyei, nzueic nyei jauv yaac haih jiex, mv baac taaih Ziouv nyei m'sieqv dorn puix duqv ceng. Bun cing gorngv ninh hiuv duqv gorngv ninh nyei m'sieqv dorn naaic taaih Tin-Hungh, taaih Ziouv nyei m'sieqv dorn. Ninh cingx daaih gorngv, mbuo mienh fai m'sieqv dorn naaic ninh maaih nzueic nyei wuov nyungc fangx zeiv, nzueic nyei wuov nyungc sin-pei. Mv baac mv deix yietc zungv ga'naaiv naaic ninh haih jiex mingh nyei. Ninh mv yietc liuz nzueic, mv yietc liuz lunx, yaac mv yietc liuz henv. Mv baac se gorngv taaih Ziouv nyei m'sieqv dorn naaic za'gengh horpc zuqc ceng haic wuov nyungc wuov. 31 orqc, nqa'haav laai yiemc ninh gorngv, tov bun ninh duqv zingh nyeic ziux ninh nyei buoz zoux nyei gong, yaac bun ninh zoux nyei gong yiem wuov zingh gaengh duqv mienh ceng. Jiez gorn kungx gorngv taux mv dauh m'sieqv dorn zoux nyei sic. Daaih taux naaiv 28 mingh taux dorng, mbuo ziouc buatc fu'jueiv caux ninh nyei nqox gorngv nyei waac. Ninh nyei nqox za'gengh benx yietc dauh dongh waac ninh mv mangc faix ninh m'sieqv dorn. Nyungc-nyungc ninh buatc nzengc, ninh funx nzengc, ninh hiuv duqv gorngv ninh nyei auv hnamv Ziouv, taaih Tin-Hungh, za'gengh puix duqv mienh ceng. Weic naaiv ninh ziouc daaih ceng ninh m'sieqv dorn gorngv, ninh m'sieqv dorn gauh ziangh horngh jiex yietc buoqv mienh aqv. Liuz aengx bun zingh nyeic, bun nyungc-nyungc naaic bun ninh auv duqv, weic zuqc ninh nyei auv puix duqv mienh ceng, puix duqv zingh nyeic wuov nyungc wuov. Se gorngv mbuo nyei hmuangv doic, m'sieqv dorn hiuv duqv meih nyei gong-buonc, m'jangc dorn yaac hiuv duqv meih ganh nyei gong. Yie hiuv duqv nyei dorngx yaac hiuv duqv nyei gong gorngv, yie mingh duqv taux haaix norm dorngx, nyei gong se dongh haaix nyungc, zoux jienv mingh mv dungx la'ngopv. Mbuo mangc dauh m'sieqv dorn oc, ninh zoux gong ninh mv la'ngopv. Ninh nyei m'jangc dorn caux fu'jueiv ceng ninh. Tov Ziouv tengx mbuo m'sieqv dorn mienh. Mbuo i hmuangv gu'nyuoz mbuo mv dungx hnamv taux gorngv ndortv buonv kuei zuqc mbuo kouv haic. Se gorngv mbuo zoux haaix nyungc mbuo funx gorngv kouv haic nor aqc duqv zoux nyei. Mv baac se gorngv mbuo funx gorngv, ov, naaiv za'gengh kuh zoux haic niaa, zoux liuz naaiv yie za'gengh a'hneiv gau, zoux liuz naaiv buatc sung mi'aqv, zoux liuz naaiv buatc nzueic mi'aqv, ov, zoux liuz naaiv naaiv tengx duqv zuqc ninh mbuo gau. Zoux haaix nyungc yaac baac mbuo mv dungx gorngv kouv. Se gorngv mbuo gorngv kouv nor mbuo qaqv nzengc mi'aqv. Nyungc-nyungc hnangv dauh m'sieqv dorn nor, ninh bun ninh buoz henv nyei zoux gong. Lungh ndorm nziouv ninh jiez sin daaih, lungh muonz ninh zoux gong hmuangx nyei, mv zeiz hmuangx deix tiux faaux coux mi'aqv. Lungh ndorm bueix taux lungh aanx yaac mv jiez sin. Tov Ziouv bun mbuo benx naaiv nyungc m'sieqv dorn, dongh wuov puix duqv laangz zaangc mienh ceng, puix duqv fu'jueiv caux nqox jiez sin daaih ceng wuov nyungc mienh orqc. Tov Ziouv ganh ceix fuqv bun mbuo oc. Mienh muoz-doic baengh orn nyei. Jiex hnoi mbuo maanc aengx buangh oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic